KKCA Birth Anniversary katalonji aphan kimponbomlo, bang 500 sose kachetongji adimlo. Ladak non kimrangponbomlo, lake itum kachinghon ai KKCA tiripi amei phulo jo, pine pu do ma? Kardom, kipuji ke lapulo. Ilitum akhei non karkli kaphejo helo ateng ri nailo. Lapen karkliji komatlo, lake kurusar helo. Pirthe arnam do-an Karbi Anglong kedo ke arnam pharo pusi pulo, la arnam pharo karkliji ta lake kurusar atumlo. Lasi la kurusar amei ke abangke arnam si nangketoilo itum aphan, klem-o dam-o nangtum anim rokom avedetpo, nangtum aphan ke nim che-ot-e te rokom avelo, rokom ave te jutang avelo, jutang ave te khei ta kavelo. Laso alam abang itum mathanai, lasi nim ave te jutang reng un-e pu alam ta itum puponlo. Lapen jasemet ke itum kurusar atum aphan kachiningri. Netum kaita, neli meiphu pen chenglok, kongchunbang pen chenglok, netum la tiripi amei ta kaita kurusar chiningri amei pule pudet tame. Lasi kurusar atum abang ingthirdir nangpo. Lasi salamthe ta kapinchongponlo KKCA pen. Kurusar ingthirdir nangji, tirikam mesen nangji. Arnam aphan chobairi, tirim aphan chongthuiri, lake itum along ke lasonsi do. Arnam tirim lapen emethang ingdeng ethom alam do, lasi itum kadokave ta mena mena, chokhi chokhan, tangtet chejor, sangti chejor sita nangkachetongdunpet pen itum achingrum thekji aphan. Hilong ahi ajolok, kainong ahi ajolok lo ba chojunji, labangso alam abang itum matha nangpo non. Bang bang akhei, bang bang adhorom ke tais den et angselo, ko-an lone ser pali et angselo tangte itum chojun adim ta lapu tong klembompo ma. Laso abangsi kama arnam ta nangparidunbomlo, lodep arjuponbom, sang langbomsi itum klemponbomlo, lasi don atum kadokave ta la 16 arni nangkachetongdunji aphan chesik noi, nangtum vang-oi. Kethek kere ko-an ma kedo sitame kurusar atum aphan charchopon nang, kurusar atum aphan charjupon nang, keklem kedam arnam aphan mani nang. Itum ehor kejun pen se karkli pulote arnam kali, monit aprat et tilo. Lasi non itum kimbom, rangbomlo, ladak kedoji itum kachingvai chingsai adim, la kadokave non amirok parjap sanglo, tarik 16 adap penang itum nangbar noi, kadokave sarpi sarpo osomar kipi kithi, lasi ladak netum adim lo, lapen asap sap sitame ingti pen an sita ladak thiklo, nangtum akai helo pen kevang atum ta ingti pen an chopon longji pusi netum bor-iponlo. Lasi ilitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, itum a CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame kachiningripon ke lalo, gari motor kevang aphan akeng aphan tangka maha nangrapduntha, ma nangrapduntha. Kadokave Karbi Anglong kedo adhorom aphan anta alangli langponlo. Kethoi aphi ta netum aphan ta nanglangpontha pu la kurusar amei helo. Lasi kaprek kaprek amei do-o pusitame ilitum thekdam longlo, KCS ta thepiklo, Lammet amei ta thepiklo sitame haladak ke nim abang otponlo. Athema itum haladak ke jutang jubat along ke kadokave kaprek kaprek anim atum sitame haladak ke kekan kelun alam. Lasi non itum abang kurusar helo. Ateng rilo, kurusar ave tangte nim ta rengrelo, jutang ta avelo, jubat ta avelo. Laso abang si itum athepi enponlo. Lasi kadokave chardomlo, Karbi Anglong karkli kaphejo atum an ladak Govt Boys a-field along itum order ta long-etlo, non kimrangbomlo, nangchetongdunpetji aphan pusi neli ameiphu ahin Dhonsing Teron, ba pongsi vote si Teron pongsi. Habangso arni pongsi ta arju nang neli vote thek an bong-oi alun, bor-et alun, hanri bong alun, lapen kaprek kaprek botor kekur alun, haihui tame pongsi ta arjupon longji. Don atum la neli ko-an ma kethek neli non Bisarot MA pass dun-etlo, classical ta lake kachipindak alam kalilo, neli keklem angthek kachelong si nanglitum aphan nangpaklangponpo. Lasi ilitum chetong nang. Tangte kadokave vangme jume mo tarik 16 arni, tangte vangme jume kurvangthu.